Ka bêje min te çi ji min divê? Hindî tu xwe tu giran dike, ji xwe nagirî silav dike, di gotinê xweş gel min bike. Ka bêje min te çi ji min divê? Hindî tu xwe tu giran dike, ji xwe nagirî silav dike, di gotinê xweş gel min bike. Ma tu ne wek hemî keçan, xudan dilî û eşqê dike. Ma tu ne wek hemî keçan, xudan dilî û eşqê dike. Yan te divê bi vî rengî xwe dûrî dilê min bike. Yan te divê bi vî rengî xwe dûrî dilê min bike. Ya xwe li ber min sar dike, rastiya li ber hûn winda dike. Heta nuka min tu viyay, min jî nevê tu hejm bike. Ya xwe li ber min sar dike, rastiya li ber min winda dike. Heta nuka min tu viyay, min jî nevê tu hejm bike. Yan ji te ve bes tu keçey, xwe bi can ya xwe mezin key. Yan ji te ve bes tu keçey, xwe bi can ya xwe mezin ke. Te ev rêke bi xwe viya, min jî nevê tu hejm bike. Te ev rêke bi xwe viya, min jî nevê tu hejm bike.